Dewin a Dotty yn mynd i'r parc. Mae plant y Cylch Meithrin yn cael picnic yn y parc. Yn sydyn, mae ci bach melyn yn rhedeg drwy'r bwyd ac yn dwyn brechdan. Mae pawb yn chwerthin. Dim ots, medde Aunty Mickey. Mae digon o fwyd yma. 1, 2, 3, 4, 5, balalŵn, medd y plant. Mae Dewin a Dotty yn dod i chwarae rygbi yn y parc gyda'r plant. Yn sydyn, mae'r ci bach melyn yn rhedeg at y plant. Medd y ci bach melyn yn drist. Medd Dotty. Dewin, medd Will, mae'r ci bach ar goll. Wel, medd Dewin. Dewin dwi, hapus i helpu. Mae Dewin yn hedfan dros y parc yn y balalŵn. Mae'n gweld merch fach mewn ffrog oren yn chwilio am rywbeth. Mae Dewin yn taflu sêr hyd dros y parc. Mae'r ferch mewn ffrog oren yn rhedeg at y ci. Medd y ci bach yn hapus. Diolch i chi gyd am fy helpu i ddod o hyd i Fluff, medd y ferch. Croeso, medd Dewin. Dewin dwi, hapus i helpu.